Friends, tinini o video sing nailainai bubagra Omor Manikyoni part 5 video. Norok kebo aboni sekangni part rokno nugya ke description o aboni link rejago click khlaiui a video rokno bo naimano. Do hake aseko kolok sayawi bubagra Omor Manikyoni part 5 video nailaisino. Arakan ni bugra mangphula ramu tai Chokruwani sasonkorta Adam Shah ni bisingo kha hamya anglaima bai Adam Shah Arakan ni bugra no kirijagui kharo bo kharui bubagra Omor Manikyoni thani tongthai sanpaikhe bono udoipuro tonui ruo aboni bagui Arakan ni bubagra Omor Manikyono jolijago amo hai jorao thinangni kokno wansogui bubagra chobani bagui tiyar khlaio. Yuvraj Rajdor Narayan Sipai Bodolni Bokrok Wngui Sipai Rokno Tuidul Kha Kumar Omor Durlop Narayan Chandrodurpo Narayan Chandra Singho Narayan Satrajit Nazir aborokhe bono subao a jorao bongo hani bumik bo borokni sipai rok horui bubagra Omorno chubakha Firingi Soinyo Dolbo haino chubana bagui tiyar wnglaijak. Yuvraj Rajdor kwbangma a sipai bodolno twlangui Arakan ni bugra bai choba khlainani thango aro Firingi dol rok dalar khlaima bai Tripurani sipai rok puila bwkhago chenui tongkha. Ulo jottogramo phaiui borok Arakan ni mogrokno choba khlaiui besenkha. A chobao Arakan ni bugra chenui Uriya raja no bini agent wngui bubagrani thani rohoro tai choba mwthaklaina bagui prostab rwphaio. Bubagra Omor Manikyo a prostab no gosiui choba mwthagui rwui kwchang no tongkha. Watui phainani sekang nokha somo honma hai jora hamya phainani sekang swirok ha khoro bubagra Omor Manikyoni jorao bo abo haino ongkha. Hordibor kuthuk jorao amingrok khorang kotor khe pungo bolongana rogo khe sial pungmani khorang rok khanao tongkosong tongnai lukurokni khao bo kirima nukjago. Abagui saltongsini no bazar hati bo wngui paibaio. Abo hai jorao a bisini Phalgun talo Golmigor Durgoni omohai koktuma sokphaio. Arakan ni bugra sipai bodol tubuui jottogramo akromon khlai dokhol khlai tongkha aro Portugis rok Arakan ni bugra no chubakha. Abo haikhe Arakan ni bugra mayungbuani swnamjak kaisa mukut rohoro bubagra Omorni bwsajala song a mukut no nanani bagui seklaio. Abo bai bwsarokni bisingo kwthalaya wnglaikha. Arakan ni bugra a kwthalaya wngmani kokrok no khwnai sep banjagui Tripura akromon khlairwo. A chobao bubagra Omorni bwsajala kusu Jujar Singhoni langma chokha tai Yuvraj Rajdor belai khe sago dukhu mankha. Abo bai a chobao Tripurani sipai rok chenkha. Aboni ulo bubagra sakbai thangno sipai rokno twlangui chobao ongkhoro borok Ishapura mungui kaisa thaio sotro rok bai malailakha. Afuru Tripurani Pathan sipai rok Arakan ni kwbangma sipai rokno nugui choba khlailia kirijagui kharbaikha. Borokno kharma nugui Tripurani alka sipai rok bo haino kirijagui kharbaikha. Bubagra Omor sipai rokno kharya tongnani dagi phano borokno naragui manliya. Abo bai bubagra Omor bo chobani kutului Rajakhor Udaipuro kifilui ma phaikha. Abo tui tongmungrokno nugui Arakan ni mogrok taibo bwkhatorui Rajakhor Udaipuro akromon khlaina phaio. A jorao bubagra Omor nokhuk rangpusarok yakarui bolongo kharui thangkha. Ulo bolongtui thangte Monu nodini kinaro rata sorao tongmikha. Yang Rajakhor Udaipuro khe Arakan ni mogrok phaiui Rajakhorni rangri rangchakru phairok twlangui thangbaikha. Abo 1507 shok eba 1585 Ingraji bisini gotona. Friends, bubagra Omor Manikyoni part 5 video tabuksuk joratui aswkno wngsinai. Aboni part 6 video datino tubui phai tongo norokni bagui. Norok o video no share khlaiui tiprasarokni live bumano phunukdi. Jotono no hambai.